Ithuai Numei program panin ah khatvei a thakin ah kimuak kik hang. Tuni-in i gen nop thu in bang hiam cih leh numei le pilna cih thu gen nuam hi hang. Ei Zopau in ah i gen pilna i cih pen Mikang pau in education na kici in ah hong piankhiatna a bulpi Latin pau in ah educare na kici hi. Tua a khiatna bulpi in ah ahi a leh lakkhia, to draw out a cihna ahi hi. Ei pau in ah a kicing zaw in ah gen ni ci lehang, mi khat sungah a om khinsa thu khat, ama i a sungah a na om khinsa pen lakkhia ding cihna ahi hi. Ei a tamzawte in ah pilna cih i zak tak ciangin ah va sin ding, va piakhia ding, va kankhia ding ci-in ah i ngaihsutna sungah a na om ahi a, ahi zongin ah hih lai-ah a na gen ama i deihna taktak pen ama i a sunga omsa khat en va huh dingin ah a kicing zaw, a tangzai zaw, a hoih zaw in ah va lakkhiasak thei ding cih lamsang hi zaw hi. Education ahi kei a leh educate i cih hih pilna a khiatna pen tel phot lehang ei i muhzia tampi tak kilamdang ding hi cih i deihna ahi hi. A diakin ah ei khamtung gamlam khawngah laisinna, pilna zonna i sanginte ah pen i siamahte i gen khempeuh za ah za kizui pah, kimang pah in i gennopna ah sang naupangte ahi a leh bangmah a thei vet lo danin ah kingaihsun in ah kimu kha hi. Lai Siangtho sung bang a en kik hi lehang Pasian in ah Adam a na bawlzia pen ganhing khempeuh min pen Adam phuaksak i cih tak ciangin ah hih ci ngaihsut lehang Adam sungah pilna ahih kei leh thukhentat theihna, thu ngaihsut theihna pen a na om khinsa ahi hi. Tua ahih manin i gennopna ah mihing khat ahih nak leh a sungah pen theihtheihna, khentel theihna, pilna pen a na om khinsa cih kiphawksak nuam hi zaw hi hang. Tuni-in ah i gennop bulpi diak pen ahi a leh, den a i gensa mah bangin numei le pilna cih hong hi ding a, ei Kawlgam huih nunzia en lehang zong 11th century sungah pilna nakpi takin ah hong khangto in ah tua sungah biakna tawh hong kithuah khawm hi. Ahi zongin tua hun sunga hong kiphuangkhia pilna siamna, ahih kei leh pilsinnate in ah a tamzaw pen pasalte ading bek hi zaw in ah numeite ading kitam hel lo hi. Numeite ahi a leh lo khawh singpuak ciang bek na kisinsak zaw hi. Tua hun lai pek panin ah zong numei le pasal kideidanna na na om khin ta hi. Numeite limlim pilna sangpi sin dingin ah na kingaihsunsak kha lo hi. UNICEF te i record ahih kei leh research a bawlna sung khat ah tuni dong ciang mah leitung mun tuamtuam, a diakin ah Africa gam sung khawngah zong numei tampi takin ah pilna sinkhuan, sintheihna na nei lo, na ngah kha lo uh hi. 1910 panin ah 30 kikal sung pen ei Kawlgam sungah numeite lakah pilna siamna hong khangkhia mahmah ci-in ah na kiciamteh hi. Tua hi leh bang hangin ah a kipat cil a kipanin ah numeite tungah pilna piak ding, ahih kei leh pilna a sin theih ding uh lampi bang hangin ah na kihonsak lo kha ahi hiam cih i ngaihsut tak ciangin ah a hang tampi tak na na om ding hi. I gengen ngeisa mah bangin ah numei le pasal i hihna kideidan luatna, ahih kei leh sum le pai haksat luatna, biakna vai hangin, ahih kei leh gam sung thuluan ziate hangin ah cih bang dan tampi tak om ding hi. A masa in ah numei le pasal kibat lohna hangin ah kideidanna pen nasia mahmah in numei ahih ciangin ah tua ciang bek sem thei ding ci-in ah kideidan hi hang. Inn sung khat ah bang tano numei khat nei in aman ah kivak mahmahna, siam mahmahna, bawlung suih lam khawngah bang hong kiva ahi a leh nu le pate in ah i ngaihsutna sungah hih bawlung suih limlim numei ading hi kei cih bang dan kingaihsutsak mawk ahih manin ah ama i maban, ama i sepnop tampi tak kikhaktansak hong suak mawk in ah ama adingin ah a haksapi khat na hi thei gige hi. A diakin ah ei i nuntakna sungah i tel mahmah ahi Kawlgam sung khawngah zong nasepna khat peuhpeuh ah numei nitha le pasal nitha kibat lo cih bang dante in ah zong i lungsim sungah numei hihna le pasal hihna pen hong kilamdangsak den ahi hi. Lai-a va sin tektek kul lo, va kihilh tektek kul lo napi-in tua bang danin ah i ngaihsutnate in ah hong hawlhawl ahih manin ah tua bang ngaihsutnate in ah tampi tak numeite adingin ah maban na khaktan ahi hi. Sum le paivai haksatna i cih tak ciangin ah inn sung nuntak khuasak zia haksatna a tuamtuam om thei ding hi. Nuntak haksatna hangin ah numeite pen pasalte sangin ah innsung nasep lam kisemsak zaw in, lo khawh singpuak lam kisemsak zaw in ah, pasalte tak ciangin ah vaksuk vaktohna, gamsung gampua ahi zongin ah sangkahna, pilzonna lamte ah amau kimasak zaw den tawntung hi. A hang bulpi pen i kan tak ciangin ah inn sungah sum le paivai haksatna hang na hi thei hi. Mexico gam sungah kumpite in ah bangdanin na na sem hiam cih leh, sangkah zo lo tanu a neite amau kumpi lampang panin ah sum na pia kik zawsop uh hi. Tua khit tak ciangin ah a sang pai nading uh siksakol na leisak uh in ah, tua bangdanin ah na huh in na kipanpih uh hi. Hih bangdan nasep hoihte pen leitung in ah i lunggulh mahmah le i lamet mahmah nasep hoih hi in ah, gam khempeuh ah a om dingin a kilawm nasep hoihte ahi hi. Tua hangin ah sum le pai haksatna in ah zong numeite a dingin maban tampi tak khaktan thei hi. Gamsung huih nunziate le thu le la luanziate in ah zong numeite a dingin a pilsinna uh, numeite a dingin a maban uh nakpi takin ah khaktan hi. A diakin ah ei Kawlgam bang i theihsa mah bangin ah 1964 galkapte in ah ukna buluh hong lakcil vua kipanin ah i sangin ah i sin i textbook-te mahmah zong en lehang, siamna theihna kibehlap ding sangin ah amau i hong sinsak nop khat gelhkhia, teikhia un ah tua pen hong pumlot ngahsak in ah bangmah in ah a kizang thei lo tampi tak om hi. Sang i man tak ciangin ah zong a buaih bek kingah in ah i sep ding om het loin i sep theih tawm mahmah hi. Tua hangin ah gamsung thu luanzia, gamsung thu le la paiziate in ah zong i pilna, i siamna zonnate ah nakpi takin ah hong khaktan ahi hi. Biakna ngeina vai pawlkhat ah zong numeite le pasalte pen na kideidan mahmah in ah, numeite tak ciangin ah mipi mai-a thugen ding ahi zong, vai khat peuhpeuh ah makaih ding ahi zong, amau mun na kipia loin pasalte bek mun a pia biakna pawlkhat zong om hi. Tuate hangin ah zong numeite in ah amau i maban, ahih kei leh amau i septheihna, amau sunga om a hihna, a pilna, a theihnate uh pen a tangzai zaw le a kicing zaw in ah hong lahkhiat nading uh pen haksa mahmah hi. Hih dan i gen tak ciangin numeite bekbek ultungsak dingin ah, numeite bekbek mun pia ding cih lamsang a kihanthawn gai i hi nuam kei zaw a. Ahi zongin numeite zong mihing khat mah hi in ah, mihing khat i a manphatna pen manpha taka i zat khop theih ding cih lunggulhna na hi zaw a. Pangkhawmin semkhawm lehang, numei in ah zong pasal sep sem thei in, pasal in ah zong numei hi ci lo in ah khut kilen in ah ma pangkhawm thei hi hang cih pen i kilah nopna le i kitheihsak nopna na hi zaw hi. Hih bang dan i zak khit tak ciangin ah mailamah numeite in ah zong pilna a zon theih nading uh a sang zaw le a thuk zaw a zai zaw in amau i sunga om a hih theihna le a sep theihnate uh hong lahkhiat theih nading un ah koi bang danin en kim le pam panin ah panpih thei in khut kilen in ma pangkhawm thei ding i hiam cih pen i ngaihsut khop theih ciat ding a kideihsak i hi zaw hi. Lungdam ei.